Ya'ami banua Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Si tobali angerenuada ma'ökhö andre, si no mufa'anö ba mbuku Angerenua Wasiat. Tehalö ia ba zura Roma faza 7 ngawua 1 irugi zi 6. Ba si tobali tuho nibasoda, ya'ia Roma faza 7 ngawua 1. Imane taroma li Lowalangi. Ma lö mi'ila, ya'ami ira talifusö, ba zi no aboto ba dödö oroisa muhededo, wa no barö mbawa goroisa andrö so niha irugi mate ia. Ira talifusö ni'omasi'ö, goroisa andrö ba no taroma li Lowalangi. Famatörö Lowalangi lala niha ba gulidanö andre awö nösinia fefu. Te'odanedane da'ö ba zi 613 goroisania. Ba wa'omasi Lowalangi tebönökhi goroisa andrö ba khö Keriso, si no manörö fa'amate, femaoso, ba fangöhölinia ölia. Fa'abölö goroisa sa ba no te'alai. Faulo i'amaedolagö fa'abölö goroisa andrö si no amaedola goigoi ba wongambatö. Ira alawe si no muhalö, ba no sa tefaböbö ba ndra matua. Ba na orudu ia ba ndra matua bö'ö, ba no so horö da'ö, ba tefatörö khönia huku. Ba na mate ndra matua, ba aefa ia ba goroisa, fatenga sa'ae so horö ia, na möi ia donga ndra matua bö'ö. No sa te'efa'ö ita ba huku goroisa andrö, ba no tobali okhöta Lowalangi ita ba wangöhöli andrö. Tatema wangorifi börö wangöhöli. Bölinia, ya'ia ndro si no mangele ba döla röfa. Tatema sa'ae wa'auri andrö, tenga börö wa'abölö goroisa, ba hiza börö wa'amate ba femaoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Moguna sa goroisa andrö, ba na lö fa'aro ba wamalua ya'ia, ba lö tobali fangehao ia. Ba böi göi olifu ita famatörö ya'ia, ena'ö saekhu ba wangehao fa'auri. Noa sa tefomöna ita ba wa'omasi Keriso. Ba da'ö sa te'oguna'ö goroisa andrö, ya'ia ba wangorifi, tenga ba wamakiko. Huku ma goroisa sindruhu, ya'ia ba wangefa'ö, solohe fa'auri ba fa'atulö. Töngöni huku ma oroisa Lowalangi andrö, ya'ia fangefa'ö. Yaduhu. Si manö gangerenuada, böi olifu like, komen, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda. Yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.